ke fentse ke lesiwa mo sekolo sa boisago e nna Mampudi wa dikgaisano tsa mabole tsa botesa wetso dumelang ke na le boineelo ntshole ka puo ya diatla o tla intshwarela raitso tautona Dr. Mokgweetsi Masisi o tla tsoga fa tekodiso ya seemo setšhaba ka moso le ko parlamenteng tautona Dr. Mokgweetsi Masisi o tla tsoga rola pego ya gagwe ya ngwaga le ngwaga ya tekodiso ya seemo setšhaba mo phuthegong ya ntlha ya setlha sa botlhano sa palamente ya 12 go solofetswe gore tautona a ame dintlha di le mmalwa go tswe mo megameng yotlhe ya itsholelo ka pego eo tautona o arogana le setšhaba maitlamo le maikaelelo a puso go ya pele pego eno e kaiwa e le botlhokwa thata jaaka e tla dikgwedi fela pele ga lefatshe leno le ya go ipaakanyetsa ditlhopho tsa 2024. Tekodiso ya setšhaba ke tsamaiso e leng karolo ya molao motheo wa lefatshe leno e le tiragalo ya ngwaga le ngwaga e mo go yone tautona a fang pego e e tletseng ka seemo sa lefatshe a arogana ka maitlamo le maikaelelo a puso go ya pele le go tsenya leitlho dikgang tsa botlhokwa mo mehameng e farologaneng ya itsholelo. Batswana ba solofetse go le gontsi go tswa mo pegong e. Tautona ke kopa yalo gore ga wa damisa mahoko a tabeng wa mo se kana thulaganyo o kope thata jalo tle gore ba re tsibogele re le banana ba re kopang thuso bogolo ya mo go fandiweng re eletsa go itirela di business jalo le jalo mme se ka ba re tabuisa thata gore re kgone gore le nna re kgone go itshetsa ka gonne go boketenyana mo lehatsing la rona go boketenyana mo go rona re le banana gore e bentse re akanye dilo tse di akanyang mme di sa hitlhelele gore batlang gore di ka teng a ka bua ka kganya banana gore banana ka bontsi ba tlhoka ditiro and how kgona as a graduate as me o le mo tempong hela gore we don't even know the assurance of the future. Ke fila gore nako e ntse go nna go bua ka puso ba bereki ba yona rona private sector hela re tla re kgapetse ko thoko dikokeletso tsa madi re le ba nana ba bereki ga go kelediwa ba bereki ba bangwe ha re tsengwe mo teng di holiday tse tsa di mo itelang gongwe ha ba to di holiday yana ba bua gore ga go theo go le gore rona tsa private sector itela re beile ka hamosing go bo go le maleba gore Batswana ba tseye mothala tiro ya ga tautona le khuduthamaga ya gagwe ka jaana e le tekodiso ya bofelo pele ditlhopho tsa setšhaba tsa mo ngwageng o tlang. Pharologanye ke gore ke bone gore Masisi mo pharologanye Botswana o fetogile gonana o fetogile ke pharologanye ke bona jaaka a seletse yalo ke ngwaga wa go busa yalo gongwe o tata ka sengwe se e leng gore se tla re thusa re le Batswana ka kakaretso not only bone di-farmera mme hela le nna ke le ena aspiring farmer le nna ke lebeletse yalo gore gongwe le nna nka ya go tsaya moroto wa lekgomongwe ya teng ewe gongwe be ke ta le nna ke bona gore ke a rua hela yalo. Nna ke eletsa tautona masego le matlhogonolo gore ha a ka dira lenaneo le e leng gore le kopanya Batswana le ba parlamente kana ke re baemedi ba bone go dikgaolong tsa bone tsa botlhophi gore ba nne le tomagano e utlwalang go te ba kgone go ba tshela sente ka agisana kana ga lorato mo setšhabeng gore ba nne le mokwa thata go itse gore mme ke eng ba tshwanetse go tlhopha. Tautona o tla rola pego ka tekodiso ya setšhaba ka moso ka nako ya bobedi mo tshokologong. Ke letleletswe Somolekae Botswana Television Gaborone. Bana ba kgaolo ya Molepolle Borwa ba rotloeditswe go ya go ikwadisetsa ditlhopho tsa setšhaba tsa ngwaga o tlang ka dipalo tse di kwa godimo. Ikwadisetsa ditlhopho eo jaanong e solofetswe go simolola mo kgweding eno ya Ngwanatsele e le malatsi a 13. Kgakololo eo e ntshitsweng mo palamente wa kgaolo yo gape e leng tona kwa ofising ya merero ya ga tautona Reka Bomorwaeng Bosheng jaaka a ne a biditse banana ka go farologana mo kgaolong ya gagwe la Khito teng. Dipalopalo tsa ba statistics Botswana di supa fa banana e le bone ba dipalo tse di kwa godimo mo lefatsheng leno ka ba ka feta 60%. Le fa go ntse jalo se se tshwenyang ke go bo bontsi jwa bone bo sena sabe se se bonalang mo dithopong tsa setšhaba. Ka jalo se sa gwetha mo palamente wa kgaolo ya Molepolle South Reka Bomorwaeng go kgotlatsa banana ka botlhokwa jwa dithopo. Phuthego e ne e tsenwe ke banana ka go farologana go tsweng mo metshamekong ya dipolo le dikopelo tsa mmino wa dikhwaere. Yalo ke a le kopa bonna ka gore
le na le ditsala tse dingwe tse e leng gore ga di yona tsamayang le go kopa ba bangwe banana ka lona gore go botlhokwa Motswana yo ratang lehatshe la bone, Motswana yo na le maikarabelo o tshwanetse gore a ye go nna teng ko ditlhophong tsa October. Mme ha o nna teng mo ditlhophong tsa October, o nna teng e le gore o ikwadiseditse ditlhopho gone jaana. Kopo ya me ke gore se salle ko morago ha e le gore o rata lehatshe la Botswana. Mo go tse dingwe re Morwaeng o ne gape a bua ka dingwe tsa dikgang tse di tshwenyang mo lefatsheng leno tsa kgokgontsho ya bong. O ne a kopa borre botlhe ba dingwaga go simolola ka 12 go tla kwa pitsong ya borre go tla go itebaganya le dikgang tsa ngwana wa mosimane. Lona le bonna ke mo dibolong bakauleng ba me la letsang ba bangwe ba tla mokiting wa di 17 re tlo go bua dikgang tse di botlhokwa. Re biditse batho ba ba itseng dikgang tsa borre, re biditse borre bangwe ba dikgwebo, re biditse borre bangwe ba tsa botsogo, re biditse borre bangwe gore ba tle gore kgothatsa ka gore ga gongwe rotlhe a ka re ntseana re na le dikgwetlho tse di harologaneng, mme mongwe o tshwanetse go bua le rona ka dikgang tse di harologaneng. Lona ga ke senke gore ka moso le bolena dikgang tse di tshwana le tsa bo depression, le tshwanetse le ko re go rutana re go gakololana gore dikgang tsa mohuta o re di dira jang. Le fa go ntse jalo, banana ba kgothaditswe go netefatsa gore bo mang ba bone ba sentse ba le mo tirisong go tlhomamisa gore ba ikwadisetsa dithopo ka dipalo tse di kwa godimo kgwedi eno e le 13 go thopa puso e tla tswelelang ka go sireletsa bokamoso jwa bone. Lakitoteng, PTV News, Molepolole. Tona wa temothuo gape le mopolemente wa Shashe Bophirima Re Fidelis Molao o gotlile banni ba Shashemoke go dirisa lenaneo la thuto ga e golelwe go anya dikitso ga mmogo le go ithuta go bala le go kwala ka jaana thuto e le yone konokono ya itsholelo. Tona Molao o buile se kwa pulosemmusong ya dikago tsa borutelo kwa tsa thuto ga e golelwe kwa Shashemoke morago ga gore di shafadiwe ke ba lephata la thuto ba tshwaraganeng le Yunibesithi ya Botswana. Faith Dithebe wa bega. Lekalana la thuto ga e golelwe kwa Yunibesithi ya Botswana le ikemiseditse go rutuntsha batho ga mmogo le go thabolola matshelo a bone le hatshe ka bophara. Morago ga go itemogela ha baithuti ba thuto ga e golelwe ba sa gollesega go rutelwa ka gatase ga dithari ba mmadikolo ba bone go le maleba go aga dikago mo Shashemoke tse baithuti bao ba tla tsweledisang dithuto tsa bone mo go tsone go babalela seriti sa bone. Tsa go re tlo go nna la ruri le OSET re tswa kgakala re ntse re dirisanya le batho ba OSET. Lephata la rona ke lephata le leng gore le bua ka go rutuntsha motho gore motho le ha a ka tswa go a sa pase ka bo AB bo jalo jalo a sa e ko matshwaong a matona-tona mme a ba kgona go dira sengwe se leng gore o ka itshedisa ka sone. Ke tsone dilo tse re di emetseng gore le ha gongwe sa abelwa ko tlhogong ya gore o pase ka bo mme o dire sengwe hela o ska ba re la bogelo bo le motho a manano a puso hela go sena se se itirelang. E tshwaraganya thuto e le tse re di dirang ko lephateng la temothuo. Lo ta itse gore ha re ntse jaana re le batho bangwe re barui ba ba botlana ba e leng gore thuo ya rona e nne botoka re tshwanetse ra dira dilo di le mmalwa. Lo ntse lo utlwa e le gore re bua ka thulaganyo ya go rutuntsha batho ka lenaneo la kgwediso ka satla. Mme go botlhokwa gore ga o nna moithuti wa thulaganyo ne ya kgwediso ka satla e be e le gore o ka kgona go bala le go kwala. Ke gona thuto ga e golelwe le yone e tsenang teng. Dikago tse ke tsa bobedi tsa lenaneo la OSET morago ga tsa kwa kang mme ebile di sologetswe go tsholetsa serodumo sa thuto ga e golelwe. Go sologetswe gore jalo se bontsi le tsenyetse banni le motse wa Shashemoke letseno. Re ntse re tshwaragane le namane tona ba itshware batla go thenya baithuti ba rona ba OSET e le gore gore ba isang teng gore ba isa go di-education center mme go sena tsone ditamelo tse di tsamaelanang le tsone tse ba di dirisang
training center ka gore yone ka sekgwa is fully equipped through various donors. Batho ba ta kgona gore jaanong ba tsweko ba to trainela gone mo Shashemoke. Mme ha ba ta kwana ba to train mo Shashemoke, lona ba Shashemoke le to bona letseno. Na gore re na le ditofo mo teng, re na le di material mo teng, re na le di machine mo teng tse leng gore tota di material re ne di lumagangwa ke bone ba University of Botswana ba ntsha from their department together with go ya go bata le ko maphateng a harologanyeng. Go papametse gore matshelo a tsatsi le letsatsi a thoka gore mongwe le mongwe a ba itse go bala le go kwala. Ka jalo go hetola dikakanyo le megopolo ka thuto ke sengwe se se maleba. Batho ba rotloeditse go inaakanya le go ikoketsa dikitso segolo jang jaaka lehatshe leno le le mo tseleng ya go nna la itsholelo e hethiwang ke dikitso. Faithy Dithethe, BTV News, Shashemoke. Tona wa dipalamo le ditiro tsa ditlhabololo re Eric Molale wa kgotse le go tlomatsa Botswana Communications Regulatory Authority kana BOKRA ka maiteko a ba dirileng go thusa go tlhabolola thuto ya Botswana gore e nne le boleng. Re mo lo buile se ko motseng wa Molete kwa kgaolong ya Morolong jaaka BOKRA e ne ya ba 3 million pula go aga matlo a borutelo a lemane. Phea Phudhudu wa bega. Motse wa Molete o na le bana ba le 40 le bofara bobedi ba ba tsenang sekolo se se potlana kwa dikolong tse di mo metseng e mabapi. Mme ga tsa wa tshwetso ya go aga sekolo mo Molete se se tla tlisang tharabololo gore thuto e nne gaufi le baithuti. Mme bile gape go tsamaelana le letshego la 2036 la tšhaba e itshetsang ka dikitso tsa yone. Le ka 2021 re ntse re sekaseka gore re ka dira mo motseng o. Re tswa ha Mokatako re ra ha PSETSWANA ha le ra bana ba le bantsi ba tsamaya ka dinao ra ema ra ba botsa ao bonnana le tswa kae ba re nya re tswa ko Mokatako ra ko Molete le ha le a go ira eng le tla bolwa ke batho mo tseleng ba re nya re tsena sekole teng anong ga re ntse re tsamaya ra bona re ha go fana go ga re tsene tshwantse bo gona le bothata bana ba go standard 1 ba ka tsamaya le baka le le karo nya a go re le bona gore re ka thusa jang. Tebelo pele ya rona ya setšhaba e bua ka tšhaba e lorato e kutlwele botlhoko ya ka sekgwa ba reng a caring and compassionate nation. Mme ebile e bua gape ka tšhaba e rutegileng e na le dikitso utlwang jaaka ra go nna le sekole sa mabono se se seong gope mo kgaolong. Sekolo se se tla agiwang se tla nna le kago e gapegileng ya borutelo jwa maranyane le ditlhaeletsanyo tsa segompieno. Mme ebile bani ba solofetse go bona ditiro ka nako ya kago ya sekolo. Gompieno re leboga BOKRA gore go agiwe sekwele ebile ba itlamile gore sekwele se ya go nna sekao mo Botswana mo seemong sa maranyane. Ke itumelela gore o buile ka innovation a nne sekole se se pharologanyo se e leng gore batho ba tla go ithuta ka sone. Mme ke lemogele gone gore gape lo tla hira ba e leng gore ke ba kgaolo e ka kwano. Mme go bohelong ke kope batsadi lona le seabe lo le batsadi gore tiro e go wela. Mme beyond sekole se dirwa batsadi thuto ya bana ba rona e mo diatleng tsa rona. Setšhaba se rotloediwa go nna le seabe mo thutong ya bana ka go thusa puso fa e tlhaelang teng ka e ka se kgone ka bonosi. Phea Phudhudu, BTV News, Molete. Moparlamento wa kgaolo ya Sefare Ramokgonami Dr. Kisitegile go botswang a re go gokaganya ditsela tsa metsi ya kgaolo eo go ka nna le seabe mo go goleng le go tlhabolola itsholelo. O buile se mo phuthegong ya kgotla ko motseng wa Ngwapa mo kgaolong ya Legare. Mammusi Siska. Lefatshe leno le mo maikemisetsong a go nna lefatshe la itsholelo e kwa godimo ka ngwaga wa 2036. Mme se se gwetlha puso le setšhaba go thulantsha ditlhogo go tla kamano a go atlega mo go se. Kwa kgaolong ya botlhophi ya Sefare Ramokgonami, metse ka bontsi e santse sa letse kwa morago ka ditlhabololo, bogolosegolo ditsela tse di nonogileng. Mopalamento o supile fa go atolosa ditsela go ka fefosa lebelo la go gorosa ditlhabololo, sengwe se se ka nnang le seabe mo go godiseng itsholelo ya lefatshe leno. Go na ditsela tse pedi tse tshwantswe di re go kaganyano le A1 ke di ta bo tsara Mokgonami Pilikwe Radisile le tsela ya Shakwe Moshopa Shakwe ta bo gona le kombi e sa yeng ko Sefare ga e tswa
e tabo e dikologa kgaolohela e dikologa dikombi le gone di dikologa kgaolohela mme dikombi ga di dikologa kgaolo e mothofo ka tsela e ntseng jalo go raya gore itshwanelo ya rona ya kgaolo e tshwanetse gore e be ka simolola ya tshutshuma. Banni ba motse wa Ngwapa ba tlhalositse fa ba lebogela ditlhabololo tse di sa tswang go dirwa mo motseng wa bone mme go santse go na le dingwe tse di saletseng kwa morago. Slot sa rona sa se gone 62 gongwe gone go re okeditse slot sa ipelegeng ke re mme kana gone mo la ne re go leba go sa lekana mme gone le mmelone le ra le amogela gore re hakologetse gore re se ka ra nna le mathata a dintwa tsa gore go hirwa bomang ga go hirwe bomang. Bagodi ba rona ntse le gompieno ga ba bone madi a bona dikgwedi tse di saletseng ko morago ga sona ba kwadisiwa re nna re letsa re neelwa megala re letsa go tuta motho a rena ke sa thola ke le ko ke berekela ko bonnanne o bo ipotsa re ba talela ba bone thuso leng. Ke ne ke kopa gore council e re biletse di-maintenance tse di mo motseng ka gore rona tota ga rena tsone tsa di-company re baagi ba Botana. Banni ba kopiwa go nna dipelo di telele. Re utlwile matshwenyego otlhe a lona a mang ofisi tsa rona tsa puso kana re mo ofising mole ya ka kgaolo ya rona e godile e sa tlhole le kgaolo potlana Mhalatšwe ne le gore lebaka legolo ke gore ditlamelo di gorogo go lona di nne gautshwane tsa gore dikgang ka bontsi ba direla puso le molaodi ba di tshwere kgang ke gore re tere dumalaneng gore report back ya rona ya go diragala ka tsela ntseng jang. Kgaolo ya Sefarera Mokgonami e tswa kgakala e sokola ka metsi mme mo bogompienong ba kola metsi ka puso e dirile maiteko ka lenaneo la Mahalape Water Treatment Plant Expansion go isa metsi kwa dikgaolong tsa Tswapong. Mamusi Siska, BTV News, Ngwapa. Dikgosi di rotloeditswe go itse le go tlhaloganya seabe sa bone mo go netefatseng gore lefatshe leno le atlega maitlamong a la ipeeleng pele a tebelopele ya setšhaba ya ngwaga 2036 se se builwe ke mogolwane wa sekolo sa bodirelapuso mme Daisy pelo e wetse kwa Tsabong jaaka sekolo seo se ne se tshwere dithuto puisanyo le dikgosi go tswa mo kgaolong ya Kgalagadi le ya gantsi ka seabe sa bone mo tebelopeleng ya 2036 ke o lebogile re dipotsane. Dikgosi go tswa bogologolong di banwe ke tiro e tona ya go letanya morahi go rotloetsa kagiso le go tshwara setšhaba ka tekatekanyo ka mo Mepile o wetse a re seo se tsamaisana le letshego la bone la tebelopele ya 2036 le maikaelelo a loneng e le go ithelela kagiso kgololesego le puso e gatetseng pele o boletse ha tebelopele ya 2036 e ka ithelelwa hela ha dikgosi di ka letanya morahi go sena thaolele. Their contribution from our understanding is that they are the leaders in the communities and as such they should run with what the government is saying to the people. And by running, we are referring to a situation whereby whatever information they have to contribute towards. Ke bone ba eteledipele ba setšhaba ka mo ba tshwanetse go nna sekao ka go diragatsa mananeo a puso. They should lead as examples that they are indeed the custodians of the democracy, the custodians of the good governance, because it starts with them at local authorities. And as a Kosi, they are the ones that should be doing it, taking their people on board. Dikgosi di tla tswelela ka go nna le seabe se se maleba mo dithabololong tsa lefatshe leno. Re na le di-trust tse le gore re sologela ka nna sengwe se se ka re ntshang go gongwe. As Kosi is a social welfare protector of the villages or the community. In between government and the community. Re tshwanetse go itwetsa go rotloetsa batho ba rona go sala morago maikaelelo a puso ya go thabolola lefatshe leno. And to the policies of government. Re tshwanetse ra reetsa se ba se buang ke sone se ka re supegetsa ga ra tshwanna gore tse decide re tshwanetse ba ra ba reetsa ra ba gakolola ka boamaru kana batho ba botlhe ke ba rona ra ba eletsa gore ne part of motsone wa rona ba dire se se siame. Mepile o wetsa re sekolo sa bodirelapuso se tla boela mo tsa bo mo kgweding tse 6 go lekola gore a dikgosi di dirile maiteko mo go ruteng morahi wa bone ka botlhokwa ja tebelopele ya 2036. Ke o lebogela re dipotsane Botswana Television Tsabong.
barua kgomo kwa merakeng ya Morele, Mamedi, Motolong le Madikgaka go apa le noka ya Shashe e kgaoganyang lefatshe la Zimbabwe ba supile mowa wa go ba lefatshe la bone kwa pele ka go tlhama mophato ba tsaya malebelang baruing ba bangwe gone kwa kgaolong ya Bobirwa. Barui ba ba itshwaragantse le ba sepodisi sa botshabelo le ba na le seabe ba ba amegang mme ba ne ba tshwere phuthego ya go rutuntsha mophato o mošwa le go tlhatlhelela ka dikitso tse di maleba go atlega mo go lwantsheng borukutli. Karabo Molusi ka pego. Mophato o mošwa o tla nna bontlhabongwe jwa e 13 e setseng e tlhamilwe mo kgaolong ya Bobirwa e mo go yone go thapilweng batho ba le 216 ka lenaneo la ipelegeng. Maloko a mophato a na tlhophiwa go lebile gore go akarediwe bomme le borre ba ba nang le disupo tsa omang ebile ba sena dikgang tse di fa pele ga makgotlatshekelo. Gore mophato o to fomiwe tota ne re lebeletse gore kana go Bobirwa ka ga mephato sa le ifomilwe. Ga re alamiwa ke the rate of crime e re na le one mo kgaolong e ka kwana. Re alamiwa ke gore kana ga ba thibile go Bobirwa ka ga phata ya bone ga go sa ding e ka kwana. Re so se le one ya se stokala mo gore na ke go tutana clustera le mophato re so se le one. So Zimbabwe e ready go le thusa bosigo le motsega. Maloko a mophato a tlamega go nna le boitsholo jo bo lolameng mo tirong ya go lwantsha borukutli. Section 31 of the Penal Code empowers every citizen to effect arrest. I now encourage you, Boneba Mepato, to always consult with the police when they encounter such incidences. Re batla gore mephato e go robelela go etana re le nteng mephato e mesha on the border re tlo tsa mare ba trabola tu go tela ba taba helelela gore ba tole ro ba kopanya le mephato e re setse re ba kopanya le mephato e megologoloi e ko Zimbabwe ro ba kopanya le ZRP ro ba kopanya le ZDF ro ba kopanya le bone ka ko Zimbabwe. Mophato o tla thusa go ema nokeng maiteko a makalana a itshireletso segolo bogolo mo melolwaneng. Sengwe se re se ithutileng ke tirisanyo ha gare ga mophato le komite ya twantsho borukudi pharologanyo ya teng e re ne re ntse re sa e tlhaloganya le ba ba ka ha bana ba tudisa dilo ba tsaya dilwana no re rutile gore la kopana le motho le bo dira jang ga o dire jana ya no la nthane re tsa mahela re le batho hela. Jaaka mephato e supile bokgoni jwa go lwantsha borukutli nngwe ya dikgakololo ke gore go dirwe melawana e itebagantseng le mephato go isireletsa le botlhe ba ba amegang. Karabo Molusi, BTV News, Madikgaka. Maloko a lekgotla la Gambian Council of Non-Governmental Organizations kgotsa Congo ba rotloeditswe go ipopa go nna seopo se le sengwe fa ba kopa dithuso tsa madi. Seo se bule ke modulasetulo wa pele wa lekgotla leo Rre go Salamanca kwa phuthegong ya ngwaga le ngwaga ya Congo kwa Maung. Love more Mario. Lekgotla la Ngamiland Council of Non-Governmental Organizations le thamilwe ka ngwaga wa 2008 le okametse jaana makgotla a ikemetseng ka nosi ebile a sa dire letseno kana NGOs mo kgaolong ya Nghabe. E re ka bontsi jwa maloko a lekgotla le ba dira ditiro tsa bone ba ikaegile ka dithuso go tsweng mo dikhampaning tsa monogae le mafatshe a kwante. Maloko a ba rotloeditswe go ipopa bogolo jang ha ba ikopela madi gore go nne motho go ka thusiwa. It has come to our attention that many of us as civil society organizations are having challenges in accessing funding, partly to our own capacity and largely to the competitiveness of accessing funding. We need to unite and make a change in how we approach funding opportunities. I urge you to work as consortiums so that we can access funding as a group rather than individual organizations. Gone mo phuthegong eo ofisi ya molaodi e gantsi thata e bereka le makgotla a selegae ba re ba tshwentswe thata ke tiriso botatswa ya madi mo makgoteng a. I want to say that we notice very concerning issues with CBOs such as poor governance, maladministration, and poor financial management. Ba Botswana Unified Revenue Services le makalana a mangwe ba ne ba ruta baemedi ba makgotla ao go nna ba duela makgetho. E o tshwanetse go duela
lekgetho mme go na le thulaganyo e nngwe e gapileng ya BRS ya di-donations ga dilo di donatiwa the way we are structured re na le ba rona ba domestic taxes o tabo o ba kwalela o kopa gore ke donatelwa dilo ke etse. The biggest challenge is most of your cash flows that are donor dominated. And that is a challenge. We depend on the donors. And then the other thing issue, because Lona is a bank, issues about profitability. And most of the time, Lona run non-profitable organizations. So these are some of the challenges we feel out as NGOs, as the civil society organizations, probably engage the financing institutions, probably come up with tailor-made products. go ne ga thopiwa komiti e ntšha ya banna le basadi ba le supa go etelela pele lekgotla leo mo ngwageng tse pedi tse ditano mme maloko ao a solofetswe go taba ithopetse modulasetilo le mothusi wa gagwe mo bokopanong jwa bone jwa ntlha. Love Mo Mario, Botswana Television, Maun. We tso lebeletse dikgang tsa Botswana Television mme re leboga thata go botsweletse o ntse o na le rona. Motlela dithuto wa kgwebo kwa University ya Botswana Re Rudolph Boy o kgothaditse baithuti go nna le mowa wa go itlhamela dikgwebo go ka tla ka tharabololo tsa dikgwetlho tse dingwe tse di lebaganeng le Botswana. Re Boy o buile jaana kwa phuthegong ya bagwebi e neng e rulagantswe go rutuntsha baithuti ba dikolo ka ithutelo ya bogwebi go boletse mang boitshwarelo ka pego. Mantswitswidi wa merero ya tsa kgwebo Re Rudolph Boy a re bogwebi ga se selo se se mothufo go ka dirwa ka jalo a re dikakanyo le mekgwa e siameng bobelotelele ga mmogo le go inakanya le maranyane a sešwa ke dingwe tsa tse di ka tshegetsang le go godisa dikgwebo mono bekgabagare e tsholelo le yone e gole. Entrepreneurship is more than just a career choice. It represents a mindset change, a way of thinking that fosters creativity, resilience and problem solving. It is the driving force behind economic growth, societal progress and technological advances. We need you to succeed, to provide those solutions to the problems that generations such as mine were not able to resolve. If we lose that very small grain of hope, bana le seabe mo mogameng wa dikgwebo le bone ba re go santse go na le tse dintsi tse bagwebi segolo jang ba ba botana ba ka inakanya natso go di dirisa go ithamela dikgwebo. In Botswana, we cry so much, but still there is also so much on the ground. We've got our idea for putting a touch on Innovation Hub is you can Innovation Hub also has a fund. We're going to become the innovation. You're going to spark other minds to do what we need to do to develop this country and make it a better country. That's high time. We should upskill ourselves. We should have the skills necessary to do businesses. As you can see, we have partnered with ministries like the Ministry of Entrepreneurship in such an event. Mo go tse go ne ga thulantshiwa dithogo ka tsone a bo ile botlhokwa jo go tshwaragana ga bagwebi go isa mogama o kwa pele ba dirisa meamuso e lefatshe leno le humile go thama dikgwebo tsa motia. Go boletse mang boitshwarelo Botswana Television ga borone. Mogolwane wa marekisitso a Spa ko gantsi Re Matla Mokoti wa kgoletse lefelo la tlhokomelo bana la Window of Hope Center ko gantsi tiro e ntle ba e dirang ya go tlhokomela bana ba ba tlhokileng lesego mo botshelong ba ka nako tse dintsi e leng bana ba fitlhelwa mo mekgwatlheng. Re Mokoti o buile se jaaka na rola dijo tse marekisitso ao a di abetseng lefelo leo lesego mo kwaisi. Window of Hope Center ke lekalana le sa direng dipoelo le maikaelano le e leng go thusa bana ba tlhokileng lesego mo toropong ya gantsi segolo jang bana ba gantsi ba senang bonno ba ikegile thata ka dithuso go tswa mo makaleng a farologaneng go dira ditiro tsa bone tsa tsatsi le letsatsi ka lefelo le le thusa thata mo go netegatseng ha bana ba tswa mo mekgwatlheng ba Spa Botswana e na re mo letsatsing le ba abela dijo.
re roha madi e le 20,500 gore lo thusa ka one ko window of hope center jaanong ke one ke sone se re se rwaletseng dithapo go tla kwano gompieno go tla go rola molaetsa wa SPA Botswana dilwana tse tla beng window of hope e thusiwa ka tsone ke tsa madi a 20,500 di mehuta di kopakopane jaanong ba tla nna re tla kopana le bone ha mme setswakuadi a boa re bona gore di hela di goroga jang ka kwa re hana ka shopo ya shopo ya SPA gota go re thusa ka dimpho tse ba nang le tsone mme ga se la ntlha re berekisana le bone re tswa kgakala tota re berekisana le bone re le window of hope di-service tse re di-provider ke gone gore re isa bana ko dikolo re busetsa bana ko dikolong re tshwaraganye le makalana a mangwe ba education le bo SNCD go thusa ha rona re thaelang teng rona re tsena mo fielding re le window of hope e be re ira referral ko makalaneng a harologaneng ga re berekegela re le nosi mpho ya baitsile ka nako e maleba ka nako e go setseng go lebilwe malatsi a Keresemose ba tsile gore neela another smile re lebogela smile seo go tla go bona le tshotse di-food hampers go tla go rotloetsa ba Windows of Hope dijo tse di tla ka nako e leng gore maleba re lebile malatsi a rona a Christmas le New Year se se ra gore ha ngwana mongwe le mongwe a ja bana ba ileng gore ba matlhokomelong ya Windows of Hope le bone ba tla bona letswenyana ba tla ja jaaka ngwana mongwe le mongwe mme ke re ba Windows of Hope ke re dijo tsa bana ke etse a bana ba ska bola ke tlala a bana ba je ba tlhape ba nne bantle jaaka tautona rona re kgothatsa a re tlhapang le nne bantle a re bone bana bao ba phatsima ba kgotsi ka go farologana go tlile go tswela thusa mafelo a tshwana le ya ka gore puso ka nosi e ka se kgone go thusa batho botlhe ba ba tlhokang thuso le sego mokwaisi BTV News gantsi Naomi Tibugang le Alfred Kana ke bone ba fenyi ba monongwaga ba kgaisano ya Mr and Miss RADP ba kgaolo ya Kgatleng fa bo di kgaisanong tseo tsa Mr and Miss RADP ko motsing wa Kgomo di a tshaba modulasetilo wa council ya Kgatleng Re Daniel Molokwe o rotloeditse bobedi jo go sinyatse ba ntse ba itse fa bana le bokgoni jaaka Motswana mongwe le mongwe go sa kgathalesege gore ba kgakala jang le ditlamelo Jessica Pilane ka dintlha Makgarejana a le boroba bongwe le makawana a le 12 a kgaolo tse di kgakala le ditlamelo sa Kgatleng a na iteisana borathana mo kgaisanong e ikalelang go ribolola ditalente tsa bone tsa Setswana ka go farologana ka go supa ngwao le ditsamaiso tsa yone fa e sa le dikgaisano tse di tshwara go simolola ka ngwaga wa 2013 mo kgaolong e go tlalosiwa fa maduo a bonalang a le teng ka jana bangwe ba bafenyi ba pele e le sekao se se molemo mo setšhabeng puso e dirile se ba gaetsho go lemotsa gore e kgatlhegela le go kgathalela batho ba ka kontle ba ba kgakala gore ba tumele mo go na le mo go teng kitso teng le gore ba bonagale ka dikitso tse le ka ditalente tseo ka go dira jalo ke ne ke rengwe ke tswalela ko pele ke kopa re lopele puso e satla ka go dira yalo re na le a very good story ya maboipelego o na nna Miss RADP I think 2016 o gompiekong e le maboipelego mo counseleng ya rona e na re morago ga di-competition tse a tsena sekolo a nna maboipelego gompieko ke maboipelego ko kgaolong ya Matebele o e le gore mo dira tiro ya go yana ka botlalo yaka bana botlhe mo lehatsheng lenaneo le la RADP ke maiteko a puso a go fitlhelela ditalente tsa banana ba ba kgakajana le ditlamelo ke itumetse thata ke bo ke winne Miss RADP o ruta dilo tse dintsi o re itsa gore re dire dilo tse le gore a di a siama ne ke le motho ke ratang go tshamekela ruri ke sanko ke gaope dikgakololo yaanong go tšhentšhile ke kgone go ga bangwe dikgakololo ebile ba nthetse ipankantse thata ka gore last year ke
ta ipankanya thata gore ke kgone ke tse position gape go ga borona. Maemo a bobedi le a boraro mo letlhakore la bomme a ne a gapiwa ke kgomotso boitumelo le kgomotso kgotlang fa mo letlhakore la borre gone kabelo ra ditshepelo bakeng ga sebonu ba tswa bafenyi ba bobedi le boraro ka tatelano. Bafenyi ba monongwaga ba solofetse go tsholeletsa kgaolo e kwa setlhoeng ka go phadisana kwa dikgaisano tsa makgaolakgang le bafenyi ka bone ba dikgaolo di sele kgwedi eno e le 24 kwa toropo kgolo. Jessica Pilani, BTV News, Khomo Diatshaba. Wetso ka nako ya re lebelletsa metshameko le Ntebogang Sebetlela Maetso. Kelelo sa bone. Emma. Erra. Go tsamaya jang Maetso? Awa re bone go diragala dilo tse dintsintsi nna le wena batho ba itse gore batho ba rugby. O bona Africa Borwa ka ga ba ipelang ka teng. That's pure patriotism. That's pure patriotism. It doesn't matter gore o mala mang. It doesn't matter. Kore ha go te sports. Ha ke ro itse UN ena le SETSWANA e leng gore ya re sports for all e leng gore e kopanya kore supa gore sports se kgone go tsisa kagiso mo lehatsheng. So gone yana se diragalang go South Africa. Se gore go blurrile di line tsa gore o mang khotsa ga o mang. E bile di tlhopho kana di ikwedisiwa ba lebetse. Ba lebetse Springboks ha o ro lebella ka cricket ha ke gane gompieno ba utlile botlhokonyana ka India. Mme they are still going to the Proteas are doing the hockey tournaments borre le bomme ba ne ba garasnya bo Nigeria bo ke hitileng. Ha o tsena mo kopelong kaelo gona le kgarjwana la South Africa le 21 years. We can do it. Lidira le number 1 mo di chatting across the world. Re ipakanya matsa le gore di eme jang tsa mogae tsa metshameko. Ke dira ka tletla ke go leboga metswedi tsotlhe ka mogala ka dikgang tsa metshameko ke bidiwa Ntebogang Sebetlela ke fentse ke lusiwa mo sekolo sa baisago ke ene Mampudi wa Mabole wa kgaisana ya Botswana mo bokiting ba flyweight a sena go fenya tshapang sedimo wa sekolo sa Zwentshambe mo ditikologong tsotlhe tsa ka boraro mo makgaola kgangane a tshoretse kwa sekolong sa Bisat Gompeno tlamelo Montshusi ka pego. Ke lusiwang yo maemong a Orthodox o simolotse tikologo ya ntlha ka matlhagatlhaga kwa godimo a fa sedimo matlhomaganyana a mabole mo mpeng a neng a fela maya fa ba tsheka lengwe le makgetho a mabedi a supa fa a babaletswe fela ikgoga go fitlhelela tikologo ya ntlha e fela. Mo tikologong ya bobedi borra mabole ka bobedi ba tswalla ba tikana ka naga e tshela fela ke fentse ke lusiwang a supa fa a na le maitemogelo a mantsi a tswala gotlhe go iphemela mo ditlhaselong tsa ga sedimo a bo a fenya tikologo ya bobedi. Mo tikologong ya boraro mekaloba ya supa fa e lapile ba fapanya mabole ka iketlo fela ke lusiwang ya boele ene o fa go dingwana ka dintlha a fenya motshameko o mo tikologong tsotlhe ka boraro. He knew that I was going down, so he was trying to close downwards. So I tried, it's like, okay, let me step back and throw in it too. He went for it and I executed it. Then I saw him drop and I was like, let's go. Nte go lo ka re ne ke mo yaditse thata e no berekile tota o tsatse mo effort la thata so go toka gore next time te ke berekela thata. Motshameko o mongwe o nngwe thunya ditlhase ke o nngwe kopantse mekaloba ya cruiserweight batsima Edward wa kwa police le monametsi Chiepe wa kwa Madikolo. Chiepe a supa fa ka se ka kgannwe ke sepe go gapa gauta a babalela motshameki ka ene ditloga go fitlha motsamaisa motshameko a tsaya tshetso ya go fedisa motshameko o. This was too easy of a fight. I've been training a long time. I thought he'd give me more of a challenge. It's too easy. I'm feeling now I need to go abroad and actually represent the country because the fighters here aren't up to par with my skill. We prepare, we prepare really. The one opportunity to fight that one, and he was the better opponent, but I will happen next time. Mo metseletseleng eo ya metshameko ya letsatsi nono go kitlana ngwa bokete jwa 60 kg o fentse Thapelo Modise o tisitswe ka pingo wa bokete jwa 75 kg ena a fenya Maraza Nyeri fa a rata Dikhai a fentse Leslie Balebenka 4-1. Metshameko eo e thusa lekgotla la Botswana Boxing Association go na le batshameki ba bantsi ba ba ka phadisanyang kwa dikgaisanong tse di farologaneng. Tlamelo Montshusi, BTV Sport, Gaborone.
Ditlhopha tsa BDF 11 le Masitauka ba tlhotse ba tshamekile maleka a nno setlhopha mo motshamekong wa ligi ya Botswana Premier wa beke ya borataro o neng o tshamekelwa kwa Lobatse Sport Complex. Dino tseo di tsere mo karolong ya ntlha ya motshameko. Banna ba ga Nelson SETSWANA ba noseditswe ke Mompoloki Moatshe fa Moloithuto a ne a arabela Masitauka. A re bone dino tsa motshameko o le maikutlo a bakatisi morago ga motshameko. Playone tsere jalo ke le kawala ga Akhalani bola ko morago Khalani na lo bata vuyo a re bone BDF 11 washa aba mo ngataka le rumo Mompoloki Moatshe go ka emeletsa baratile ba rotwetse ba stop sa BDF 11 per bone ba romela kgwele I can't say anything. We are missing. And I said it. Because we missed it. This is why second half it was a bit down. Because we missed clear, beautiful chances after some good moves. We are doing everything, but it can't go into the net. Look at the last one. With no goalkeeper. People. But we'll go back around. I'm not total. I can't about Manyakole because they are always hard. The wrong thing is the net. Lack of consistency. I think if we compare today's performance to the traffic game, two different teams, we lacked aggression. We were not brave enough to pass the ball because that's our strength. But luckily for us, we got a fortuitous goal. I'll take a point from today's game. Go tsa ligi ya Botswana Premier mo metshamekong e mengwe e tlhotseng e tshamekilwe Holy Ghost le Morupule Wanderers ba kgaogane dintlha ba sana go tshameka maleka a lefela setlhopha mo motshamekong o neng o tshamekelwa kwa lebaleng legolo la metshameko Gaborone United e lobetse dintsi se se magoro go masha mo liging eo Matebele ka dinno tse tlhano go lefela a re latlhele bofofu mo matlhaseding a motshameko wa Gaborone United le Matebele. Witness Khabanyane plays to danger. That was a dangerous move, and it's a goal. Pokaswane for that corner. Easy as you can get for Mutusi Johnson. It is becoming interesting each and every weekend. Kaswane! It's a belter. Oh, audacious, cheeky. Kupa says in peace Morapi. First touch. First goal, they have stolen this one. What can they do? Also, can it be the first touch? Yes, it is. Oh! I think GU was ruthless, to say the least, whenever we presented them with a chance. Not chances that they carved out, but more mistakes that we made. But it's good for a young team, a newcomer to the league, to be here they say the word baptized. To be baptized in that manner. I mean, we've been running the fairy tale maybe, and we had to be knocked off our pedestal. And I'm glad that it happened in the manner that it did, because now we can take stock and say, where do we go wrong and where can we improve? It was just a case of us trying to convert our chances that we normally create. We are a very high, creating chances, team. So we just needed to convert. I knew at some point we will. Today was the case, and I'm happy about it. Yeah, well, we work on these things. These are schemes that we work on in training. We try to use the half spaces more and more, and also try to get people in between the lines, because we know, pressing teams, they like to jump forward. When they jump forward, we use the space in behind them. Mo metshamekong ya First Division ya Borwa e tshamekilweng sokologong eno Motšhudi Center Chiefs ikwadisitse phenyo ya ntlha ya paka eno morago go fenya Mogodisana Fighters ka dinno di le 2 go lefela. Jwaneng Young Stars bone ba pegile Desert Nqau thupa ya dinno tse 3 go lefela fa Una Flamingo Santos e fentse Yuri Black Forest ka nno e le 1 go lefela. Motswedi tsho duela fela ka tseleng jalo dikgang tsa rona tsa metshameko mme nna le wena tla bo re kopana gape kgante jana ke di go fa jalo ka temi ya sekgowa fela ka se ba ka tla ke busetse ka go kgaitsira ke ka elo go fa ditlhogo ke lebella maina a bua mo First Division
ke maina o itse pina ya re Botswana ya metshameko maina wa na opelwa go opelwa the Premier League gompieno tsotlhe dile ba kwarra ba tla bo ta kgaitsela ka wetsa le dintlhakgolo Tautona Dr. Mokgweetsi Masisi a tsoga a fa tekuluso ya seemo setšhaba ka moso. Lekala la Botswana Communications and Regulatory Authority le aba 3 million pula go aga sekolo se Botswana go motseng wa Molete. Mme ke fentswe ke losiwa ngwa sekolo sa baisago e lene Mampulo Mabole go kgaisano ya bothesa mo mokuketeng jwa flyweight. Wetso di wetse le bogatata go botsweletse o ntse o ikantse rona. Madume wetso nka mogela ka seemo sa loapi nna ke khuma se se monaka ga re le ba pule neleng e gatisitswe mo mosong ka nako a borobabedi gatisitse 61 ko Maung Airport Met Office le 10 ko Kotolaname Primary School bone ko Morama Junior Secondary School bobedi ko Johnny Met Station bongwe ko PG Matante Airport Met Office maitsibeng ano maro a pula bona la mafelong a mantsi a lefatshe leno mo tsatsi la ka moso re soletse re bo go thibile ka bontlhabong mo mafelong otlhe a lefatshe leno ka kgonagala a pula a diphefo di khadi mo mafelong mangwe a dikgalo tsang habe chobe gantsi kgalagadi borwa botlhaba kgatleng kwene ga mmogo le kgaolo ya legare mo mosong re soletse re go ikutatsa go le bothitho ko gantsi kgalagadi borwa botlhaba kgatleng kwene borwa jwa legare ga mmogo le bokone botlhaba kong habe chobe le bokone jwa legare re soletse re go ikutatsa go le mogote mo tshokologong go tla ikutatsa go le mogote ko kgalagadi borwa botlhaba kgatleng ga mmogo le kgaolo ya kwene re soletse ga tsa selekanyo sa mogote o magareng ga 33 ga go 35 fa go gantsing habe chobe le gare le bokone botlhaba re soletse re go ikutatsa go le mogote thata re soletse ga tsa selekanyo sa mogote o magareng ga 36 ga go 32 ga re le ba mello e shang e supa ke malo mohibidu mme a bona le mafelo mangwe a nghabe kgalagadi ga mmogo le kgaolo ya kweneng bodiphatsa jwa melelo mo tsatsi la ka moso bo go di mafelong a mantsi a lefatshe leno setšhaba se rotloediwa go tshwara mello ka kelotlhoko ga re le ba ditoropo dingwe mo borwa jwa Afrika re soletse go bona dibatla tsa maru kwa Pinton ga mmogo le Manzini re soletse kgonagalo ya pula ko Cape Town Port Elizabeth Maseru ga mmogo le Johannesburg re soletse re bo go apogile ko Windhoek Lusaka Harare ga mmogo le Beira ka pula di phefo di khadima ko Antananarivo re soletse pula di phefo di khadima ko Kinshasa Luanda ga mmogo le Dar es Salaam fa go tla bo go apogile ko Blantyre ke sone seemo sa loapi a ene boroko. Machinery, which is one of the cornerstones of the reset agenda, has begun. In this regard, President Dr. Mokgweetsi Masisi delivers the State of the Nation address on Monday, 6 November, marking the commencement of the